Ele, amasapen in Pathen min kathangvah in. Nabon uva Singapore a um chate naote ho jouse Christa minin salam kahin bol uvin. Iheuvin igamsung u, inam miteu nasatah a boina ito laitah uva, nangho mun chom a um ho jong lungmong theilouva lungkham a naum diu katahsan in. Hile tuni lhah phat na hi Pathen in eiumpi uve ti hi ihaimil lou diu ahi. Pathen lekhabun, Pathen in ama ngailu ho dinga chun thil jouse amaho phatna dingin atohdoh peh e ati. Igentheina jong chu, ikana jong chu Pathen in ikipana dinga eiheidoh pehna hung um ji ahin. Tulaitah a igamsung u hahsatna, ahiloule thi le manna, in le lou eikihallhah peh u. Adehset a Manipur a um thinglhang mi, nanu napate ho, nasopi u nanaote ho, gal a kona thusoh najah kom le lungdong tah a naum diu katahsan in. Kei jong Assam a um kahin. Athu kahet kom le kataopi jin, nikhat na hi katou ji a vel a vel a hi minute 10 kiti dan changa hi taona kamanpi ji ahin. Tuni lhah a nangho toh abihtah a, Manipur a inam miteu igamsung diuva taona program ho nahin got jal uvin, chate naote Singapore a um ho chunga kipa thu kaphongin, chule Pathen thu a houlim dinga phat neipeh jal un kakipah in. Boina nasatah ito uve, adeh, amavang Pathen aume ti ihaimil lou diu ahi. Khatvei kagot jing laiya Bible Pathen in eihetsah khat ihin sim diu ahin. Psalm number 46, chang 1 na kona chang 3 gei. Psalm number 46, chang 1 na kona chang 3 gei hi ana sim utin, chujou teng chule aban mun khat mun ni sim be kit diu ahi. Tun sim tau hite, Psalm number 46, chang 1 na kona hi sim diu ahi. Pathen chu eiho dia kiselna le thahatna ahin, genthei hesoh pettah a eipanpi ahi. Hijeh chun leiset pumpi kikhel hel ding hijongle, eiho ikichat lou hel diu ahi. Twikhanglen lailunga molsang jouse jong hi kithinga kitol lut soh ding hihen, twikhanglen a twipi jouse ging lul lul in hung phuldoh jing jongle, mol le lhang jouse kihot nem soh hel jing jongle ikichat lou hel dingu ahi. Psalm number 50 chang 15 na a, genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoi-at ding ahi. Pathen in athutheng tah isimdoh phatthei eiboh peh u hen lang. Chate naote ho, tulaitah a idinmun u ivet le, lungdon lungkham na lentah aumin, akilhem lungmong thei ding pen kium thei talou. Kei jong eilhem lungmong ding mi um thei talou chu. Ithohna ho, cha le naote ho kana, loi khat in acha itah amansah a, alhahsuh a, loi khat in anu le apa, loi khat in asopi, loi khat in hitabanga chu acha anao aji, ngaitah, hitabanga chu, thi le mannan, ama ikho tamtah kihal lhata. Him le thala eikimavo uva lou in a jong mi tamtah um a, tuni sung jenga jong akimavo um. Itile thip ding ham ti kihethei talou. Hiche lai dinmun laitah idin nauva hi Pathen koma taona kaman jing laiya hi, hilai Bible chang hi Pathen in eipeh u ahin. Amasapen a kasei nom chu ipi ham itile, Pathen chu eiho dia kiselna ahi. Government hi kiselna thei hitapoi. Chate ho, jou teng taona iman diu ahi. State government ahin, central government ahin, eiho nam mite dinga kiselna thei ding ham tia. State government in eikhohsah hijongle central in eikhohsah ding ham tia ina galdot jing lai uva. Ahile Home Minister pa honga ama umsung jenga jong chu tu ni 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 thum chama umsung jenga jong khu tamtah eikihal lhah peh kit nalai u. Hia chu ikinepna lamlam u chu hitobanga chu um ahi. Pathen lekhabun, lengchapa te a kingaisang a, vaipo le lengchapa te ho anga kingai, chunga kingaisang in Pathen a kingai phajoi ati hi adihtah beh ahi. Hia chu tunia hi amasapen a Pathen hi eiho dia kiselna ahi ti hi imil lou diu. Mihem ikiselna chu lhasam thei ahi, lhu thei ahi, ikinepnau hi tuna Pathen a thupi pen hi jingjing ding ahi ti hi chate naote ho koma kahin seidoh nom ahin. Tengle anina a isei nom u chu ipi ham atile, Pathen chu thahatna ahi ti chu. Ipu David in, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi, keima lhasam ponge. Keima kalunggel a lhasam lou ding ahi. Chate ho, naote ho, lhahsap hi, itha lhahsap le, chomkhat ikicholdo tengle, itha kidodoh kit jita chu. Amavang lunggel a lhahsap tengle, itou jongle ilunggel lhasam a. Ilup jongle lunggel lhasam a, tulai tah a ti chu mun chom a um naho nahi uva, na imut thei lou u jong tamtah um, kei jong jan lhah a jong thu le la boi toh, asat toh, ka imut thei lou. Lunggel lhasam ta, lunggel thachol ta. Ahinla Pathen lekhabun asei chu ahile, Pathen chu kakiselna ahin, katengle kathahatna ahi, ati chu. Thahat joulou nunga thahatna chu Pakai Pathen hi ahi. Lungthim kitilkhou joulou nunga kitilkhouna chu Pakai Pathen ahi. Ti hi imil lou diu ahi. Chijeh a chu tunia hi thahatna Pakai a imu diu ahi. Pakai hi kathahatna ahi. The Lord is my strength, atia Samson pan asei banga. Hia chu tunia jong ithahatnau Pakai Pathen ahi, ti hi ahi. Humpi jong, keipi jong thachol thei ahi. Amavang Pakai a kingai ho chu thachol lou diu ahi. Muvanlai banga lhaving uva lengtou diu ahi. Thachol louva kijot diu ahi, ti hi ahi. Hia chu lunggel u thachol jongle Pakai a ikihatsah nalai diu ahi. Old Testament isim a ahile Israel te jong chu namdang hon suhmang ding ana go jiuvin, khatvei kom le Philistine miten, khatvei kom le Assyria miten. Phat khat na jong chun aumlou kah uvin, David le aloite aumlou kah in, amelmate uvin aji achate u ana kaimangpi tauvin ahi. Chua chun David le asepaiten amelmate uvin aji achate u ana kaimangpi chu anungdel tauvin ahi. Adang ho sese athachol tauve. Amavang Bible a hitin akisei in ahi. David vang chu a Pakai minin athahat teitei nalai e ati chu. David vang chu adang thachol ta jongle a Pakai jal in akithahatsah teitei nalai e ati chu. Hia chu gal hinga akai ho chu adel phah phah nauva alahpeh uva, aji achate u chu ahin kinungpui kit u hita chu. Hiche jeh a chu Pakai itahsan uva, lungthim thachol louva i um uva, taona iman jom jing uva ahile, Pathen in igamsung u ikisuhgentheina a kona eikiledohsah kit teitei diu ahi, ti hi tuni lha a chate naote koma kahin seinom hi ahi. Tengle athumna a, Pathen chu ithahatnau seh hilou, Pathen chu eipanpiu ahi ti chu. Psalm number 50 na a, 15 na a, chang 15 na a isimnauva, genthei nikhon keima henga hung tauvin, keiman nahuhdoh ingting, nangin neichoi at ding ahi, ati chu. Hia chu tunin kap le mauvin um jongleu hen, Pathen in eihuhdoh teng le Pathen ichoi at kit diu hi ahi. Pathen loupina iphonjal kit diu ahi ti hi lungmong tah a, Pathen chu eiho dinga kiselna ahi, khatna a isei uva. Anina a Pathen chu ithahatnau ahi, ilunggel thachol lheh jongle Pakai jal a ikithahatsah diu ahi. Tengle athumna a chu naote ho, Singapore a chate naote ho um jousen ihet diu chu, nachennau, nakholna, naveng uva, nagamsung uva, ijeh inem itile hi Manipur a um loi jong na um maithei u chu. Nanam mite ho genthei hahsatna, a in a lou a kihal lhahpeh nauva hi, Pakai chu eipanpi ahi ti tahsan detna nasatah nanei diu, nanatoh nauva, thase louva natoh jom jing diu. Taona lama hatah a pang loi um diu. Sum le pai lama kithopi neh le chah ngaicha tamtah um tah cha pang loi um u. I umna mun cheh uva amun a um thei hih jong leu hen, Pathen mina i tao uva, i pan theina chan uva pan i la u hi ahin. Hijeh a chu na kinep lel lou diu ahi ti hi kahin sei nom hi ahi. Kei jong na pau jong ka um e. Na nu na pa te ho, na insung mi, na sopi, na u na nao, Manipur a um ho taopeh jing ding kei jong ka um nai. Nangho taopeh jing ding kei jong ka um nai. Pathen in na venbit diu ahi ti hi kahin sei nom hi ahi. Pathen in na panpi diu ahi. Hijeh a chu achaina a kasei nom chu, itobang in thilsoh jongle laiya hi vet na ahile, leiset pumpi kikhel ding hijongle ati chu Samson pa hin, eiho i kichat louhel diu ahi. Twikhanglen lailunga molsang jouse jong hi kithinga, kitollut soh ding hihen lang, twikhanglen a twipi jouse ging lullul in hung phuldoh jeng jongle, mol le lhang jouse kihot nem soh hel jongle, i kichat lou diu ahi, ajeh chu eiho dinga i kiselnau Pakai Pathen ahi ti chu. Tengle David in Samson pan hitia asei chu, midang jouse kinepna thei ahipoi, kathi nung jongle Pathen chu katahsan jing nalai e ati chu. Pathen chu loupina chang hen lang. Eiho, eipan huva, Pathen lekhabun hitia asei chu, minun anoichep lai acha chu haimil thei ngai intem? Haimil thei khat intem ahi, ahijeh in, amavang keiman kachate kahaimil lou ding ahi. Kamite chu donlouva kakoi lou ding ahi. Mol le lhang kitolmang thei ahi. Amavang keiman nangho kakhoto nau le kangailut nau kitolmang louhel ding ahi ti chu. Hijeh a chu inu le ipan eingailut banga eingailu a, Samson pan asei chu, mipan achate akhoto banga kei, akalainatpi banga keiman kachate kalainatpi ahi, nangho kalainatpi nahiuve, ti hi ahi. Hijeh a tunia hi Pakai in eilainatpiu ahi. Ngaito uvin chate naote ho, Imphal dunga chuteng le mun dang danga Pathen hing jing ihounau, in le lou kihal, houin ho kihal lhah hi Pathen lunglhai mong intem? Nunao chapang hemona neilou hela kithat a, meiya kihal jing ho chunga hin Pathen lunglhai mong intem? I Pathen un chu eiho dinga hung thangtom ding ahi. Eiho dinga hung panga, eiho hi eihin donbutpeh diu ahitai. Eihehse ho Pakai in adonbut ding ahi. Lenggam jouse chunga thanei pen, hatchungnung Pakai Pathen ahi. Lenggam man atamtah ana suhmang ahitai. Pathen dou lenggam kiti ho leiset chunga aum talou tamtah um ahi. Tabanga chu Pathen del el douva pang ho, Pathen mite sugam dinga pang ho, Pathen houna houin theng sugama pang ho, leng le lal vaipo ho chu kiletsah tah in um henlang, koiham eisulha thei ti jongle Pathen aumin ahi. Gam Pathen ahi, gam Pathen in asem ahi. Hia chu gam lo ding nei ve tia Pathen in eisei ule, koiman einodoh jou lou diu ahi. Koiman eisuhgam jou lou diu ahi. Hia chu tunia hi chate naote ho, nalungkham lou diu, nalungdon lou diu. Pathen koma taona iman jom jing diu ahi ti hi kahin tilkhou nom nau hi ahi. Avel in hin seiyin David in, midang jouse kinepna thei ahitapoi kati nung jongle, Pakai hatchungnung chu katahsan jom jing nalai ati banga hi. Eihon jong lamkai, pipu vaipo, gam vaipo ho katahsan jou lou nung u jongle, Pakai nangma katahsan jom jing nalai uve. Leiset lenggam ho chunga leng le lal Pakai ho, Pakai ama bou ahi. Pathen deh le Pathen douva pang leng le lal ho aman akoi a, aloilhah ding ahi. Aman akailhah ni le kithothaona um talou ding hi ahi. Hia chu tuni nia jong hi, phatecha nanghon naumnauva, mun danga, gam danga natohnauva, na in na lou nadalhahnauva muna natohnauva, hangsan tah a naum diu, Pathen natahsan diu. Khatvei kom le kei jong inam mite dinga kamitlhi long ka kom teng jongle Pathen in hung nui tangem kacha nahi chule. Minu mipan acha chu aka jeng a la boi, nui tangem ati banga hi. Pathen in khatvei kom le Nui tangem, keima ka umna chu hem. Sapa va keisil, "Smile, smile, my child. I'm here. I'm with you. I will help you," ati kom um ahi chu. Chea chu tunia hi Pakai anga itao teng ule adih e, naote ho. I dinmun u thi le man i toh ho, in le lou kihal hoi ve le lungnan in, mitlhi along in akikap ji e. Nanu le napa teu khankho, nasopi nanaote khankho ho, nakho le naveng ho khankho nagel kom ule, kho le veng ho khankho igel kom ule, ikah tha soh ji e, amavang. Hitia chu ilhaset, ilhaset jeng teng le Pathen itahsan jou louna jong ahung hi kom um ahi chu. Chujeh a chu Pathen itahsan teng le Pathen ivahchoi ding, Pathen koma taona inei ding ahi. Hichun tunin lungmong tah in um uvin lang. Pathen tahsanna dettah nei puma, Pathen chu eiho dia kiselna le thahatna ahi, genthei hesoh pettah eipanpi Pathen ama bou ahi, ti tahsanna dettah inei uva, taona iman jom jing diu ahi ti hi kahin tilkhou nom nau ahin, taona program toh phat iman u ahi chun Pathen thuseina seh seh ahipon. Taona lama jong phat iman diu dei aum jeh chun phat sot behseh hin mang pong katin. Hinlah achaina a nangho tilkhouna dinga la khat kahin sah nom ahin, English a ahin. Boina ijat um jongle Pathen hi bigger than all my problems, bigger than all my fears. Pathen chu kaboina jouse sanga lenjo ahi. Kakichatna jouse sanga Pathen chu lenjo ahi. Mol le lhang kamu thei, kamu thei lou ho sanga jong ama lenjo ahi ti la isah diu ahi. Bigger than all my problems, bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my creations, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.